Nunatsinni innuttaasut 64 procentii coronavirusimut tamakkiisumik akiuussusertissimalerput. Akiuussutissallu coronavirusimut akiuussinnaassusaata ukiup ataatsip ingerlanerani qanoq annikilliartortarnera paasiniarlugu nakorsaq Mie Møller misissuileruttorpoq. Undersøgelsen går. Timip akiuussutissamut qanoq qisuariarnera akiuussutissamit qanoq illersugaatigineq kiisalu qanoq sivisutigisumik illersugaaneq misissuinermi tunngaviupput. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ilulissani ikuallaavimmi inuup timaata ilaanik nassaartoqareersorlu politiit misissuinertik annertooq ingerlappaat. Timip ilai nassaarineqartut kalaallip angutip timaata ilagissagaat ilimagineqartoq Kalaallit Nunaanni politiit misissueqqissaarnermut immikkoortortaqarfiani aqutsisup KNR-imut oqaatigaa. Ilulissani ikuallaavimmi inuup timaata ilaanik nassaartoqarnerata kingorna politiit qatserisartullu eqqakkanik suli misissuipput. Misissueqqissaarnermilu paasisat kingulliit aallaavigalugit timip ilai nassaarineqartut angummit kalaallimeersuussangatinneqarput. Vores undersøgelser af de ligdele, der er fundet, har godtgjort, at Inuup timaata ilai timimiit peerneqarsimasut misissorneqarneri ilimagineqarpoq angutaasoq inuusuttoq kalaaleq tamakkiisumik kinaassusersinneqanngilaq, tamakkiisumik kinaassusersissagutsigu DNA-mik imaluunniit inuata ipaasaanik kigutaaluunniit tamakkiisut misissoqqissaarnerinit pisariaqartitsivugut, kisianni kinaanera qulakkiingajalluinnaqqavarput. Det er drab. Det er Politiillu suliaq una toqutsinertut misissorpaat. Kalaallit Nunaanni politiit misissueqqissaarnermut immikkoortortaqarfiani pisortaq aperaarput politiit suna peqqutigalugu pasisamik suli tigusaqarsimannginnersut. Det kræver lidt mere benarbejde. Suli suliassaqarallarpugut, siullertut kinaanera paasiniarparput, aammalu pinerluttuliornerup sumi pisimanera paasiniarlugu. Kisianni tigusarinninnissatsinnut suliassaqarpugut, suliarlu siuariartorpoq, piaartumillu ingerlariaqqinnissarput neriuutigaarput. Snart at kunne komme videre. Kalaallit Nunaanni politiini misissueqqissaartartut immikkoortortami pisortaata Ilulissani innuttaasut aneersinnaanerannut ernumassutissaqannginnerarlugit toqqissisarpai. Det er rent erfaringsmæssigt, altså når vi ser Misilittakkatigut suliat amiilaarnartut taamatut ittut qimerloorutsigit qaqutiguinnaq malitseqartarput, taamaattumik kinaanera paasissallugu immaqalu taamatut iliornerup tunngavia paasillugu uagutsinnut aamma pingaaruteqarpoq. Taamaalillutalu pineqartup sooq toqutaasimanera aamma paasiniassagatsigu innuttaasullu eqqissisarsinnaanerulerlugit. Sådan vi kan berolige borgerne. Innuttaasut inuup timaata ilaanik nassaartoqarneranut atatillugu ilisimasaqarunik imaluunniit eqqaaveqarfiit eqqaanni nalaaniluunniit pasinarsinnaasumik takusaqarsimagunik politiinut saaffiginnissasut kajumissaarpai. Altså lige nu, der har vi jo rigtig travlt med at følge op på alle de Maannakkorpiaq innuttaasut saaffiginnissutaasa malersornissaat ulapputigileruttorpagut, kisianni suli saaffiginnittoqarnissaa kissaatigaarput. Inuit isumaqarunik politiit immaqa atorluarsinnaasaannik paasissutissaateqarlutik tunuarsimaassanngillat, immaqaluunniit isumaqarlutik allat paasissutissat taakku saqqummiutereersimassammatikkit pissariaqanngitsoq. Taamaassanngilaq, saqqummiussagit taava misissussavagut. Hvis de har nogen, kom med dem, så undersøger vi dem. Innuttaasut pasinarsinnaasunik takusaqarsimagunik politiinut oqarasuaammut 70 14 48-mut erngertumik saaffiginneqquneqarput. Naatsorsuutit kukkunillit kannguttaatsuliornerillu. KNI arlalinnik ukiuni kingullerni kanngunartuliorfiuvoq. Aqutsisullu nutaat aqagu, tassa tallimanngornermi ataatsimeersuarnermi sassaqaassapput. KNI-mi ukiuni kingullerni susoqarsimanera takulaariartigu. KNI-p kiffartuussiviani allaffeqarfiit torsuusarsuillu eqqissisimarpaloqaat sulisullumi pisarnermittut sullipput. KNI-mili pisimasut isornartullit arlallit siorna ukioq mannalu puttallakaasimapput. KNI-millu piginnittut aqagu ataatsimeersualerpata qularnanngitsumik tamakku sammineqangaatsiassapput. KNI-p quersuarmiitittagaasa 2010-mili ukiumut 50 millioner koruunit sinnerlugit kukkusumik nalilersorneqartarsimanerat siorna paasineqarpoq. Taakkuninngalu misissuisitsisoqareersoq KNI-p siulersuisuini siulittaasup Lars Boris Pedersenip siusinnerusukkut KNR-imut oqaatiginikuuaa pinerluttoqarsimanersoq imaluunniit qarasaasiatigoortumik kukkusoqarsimanersoq misissuinerup takutikkumaaraa. Misissuinermili paasisat sukumiinerusumik KNR-ip tusagassiaarerusukkaluarmagit KNI-p imaluunniit Naalakkersuisut tungaanniit oqaaseqarfigiumaneqanngillat. Quersuarmiittunik kukkusumik nalilersuisarnerit pissutigalugit KNI-mi pisortaanerusimasoq Peter Grønvold Samuelsen marsimi atorfimmini tunuarpoq. Siulersuisunilu siulittaasoq Lars Boris Pedersen aqagu ataatsimeersuarnissami tunuarniarluni nalunaaruteqareersimalluni. 2010-miillu KNI-mi naatsorsuuserinermut pisortaasimasoq Per Jensen maaji aallartilaartoq atorfimminit aamma tunuartinneqarpoq. KNI-mili puttallartut tamaanga killeqanngillat. Pisortaanerusimasoq Peter Grønvold Samuelsen arnanut sulisunut sulisuusimasullu ilaannut kannguttaatsuliorsimasutut saqqummiunneqarpoq. Sulisuusimasup oqaluttuarneratut taama iliorfigineqarnini KNI-p sulisoqarnermut immikkoortortaqarfianut saaffiginnissutigisimagini iluaqutaanngitsumilli. Sulisoqarnermut pisortaq ukiaq manna aamma atorfimminit tunuarpoq. KNI-mi pisortaanerusimasoq Peter Grønvold Samuelsen kannguttaatsuliorsimaneragaanerminut tamanut pinngitsuunerarpoq. Erseqqissaarusuppara uanga paasinninnera malillugu suliffinni kissaatigineqanngitsunik piaaralunga suleqatinnut qaninniartarsimannginnama, Peter Grønvold Samuelsen marsip naanerani KNR-imut oqarpoq. Aasaq mannamiit KNI nutaamik pisortaanertaarmat Jeppe Jensen atorfinitsinneqarpoq. KNI-mi pisortaaneq Jeppe Jensen aamma siulersuisuni siulittaasoq Lars Boris Pedersen pisarsimasut isornartullit ataatsimeersuarnissarlu pillugit apersorusullugit saaffigigaluarpagut. Apersuerusunnitsinnilli ullumi saaffiginninnerput akineqanngilaq. Kalaallit Nunaanni nunaqarfiit peqatigiiffianni KANUNUPE-mi Uwe Villadsen siulittaasunngoqqammerpoq. Taamaalilluni nunaqarfiit 54-it oqaaseqartartoralissavaat. Kalaallit Nunaanni naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataa naapertorlugit Kalaallit Nunaanni innuttaasut 56.653-iusut taakkunannga 7.019-it nunaqarfinni najugaqarput. Siulittaasunngorlaaq oqarasuaatikkut ataatsimeersuartoqarnerani siulittaasutut qinerneqarpoq. Uwe Villadsen oqaluttuarpoq KANUNUPE-mi siulersuisunngortut suli katersuussimanngitsut tamannalu pissasoq qaammatip qiteqqunnerani. Taamaattumillu peqatigiiffimmi suliassat suli pingaarnersiorneqarsimanngitsut. Jens Christian Terkelsen nunaqarfiit peqatigiiffianni KANUNUPE-mi ukiuni 13-ini siulittaasuuvoq. KANUNUPE nunatsinni nunaqarfiit 54-iusut nunaqarfinnut aqutsisuisa peqatigiiffigaat. Coronavirusimik tunillanneqarsimasut nutaat qulit nunatsinni nakorsaaneqarfiup nalunaarutigaa. Nuummi qulingiluat aammalu Sisimiuni ataaseq nutaaq paasineqartut ullumikkut kisitsisit takutippaat. Tunillanneqarsimasoq nutaaq Sisimiuniittoq atuartuuvoq. Taamaammat Sisimiuni inuiaqatigiit akornanni tuniluuttoqaqqilersoq nunatsinni nakorsaaneqarfik paasissutissiivoq. Nuummi tunillanneqarsimasuni nutaani ataaseq inuunerup nutaap oqaluffiani sapaatiummat nalunaaqutaq 11-nut naalagiarsimavoq. Nunatsinni tunillanneqarsimasut katillugit maanna 47-upput. Tunillanneqarsimasut amerlassusaat ikiliartorput. Tunillanneqarsimasullu amerlanerpaagamik septembarip naanerani 143-upput. Nunatsinni meeqqat inuusuttuaqqallu 18-iliisimanngitsut Moderna atorlugu coronamut akiuussusersorneqarnerat nunatsinni nakorsaanerup ippassaq unitsippaa. Tamanna nunani avannarlerni misissuisoqareersoq aalajangiunneqarpoq. Misissuisoqarneranimi paasissutissaagallartut takutippaat 18-iliisimanngitsut Modernamik kapitissimappata tamanna annikitsumik uummammik aseruuttoornermik kinguneqarsinnaasoq. Tamanna 18-iliisimanngitsumut Modernamik akiuussuserneqarsimasumut ataataasumut ernumalersitsivor. Nuummeersut Claus Hasingikkut paniat 13-inik ukiulik Irina Veronica Hasing Nunatsinni meeqqat inuusuttuaqqallu 18-iliisimanngitsut. Kapilerpakka. Coronamut akiuussutissamik Modernamik kapitissimasut 3000-iusut ilagaat. Ataataasoq ernumavoq. Selvfølgelig så, min kære hustru og jeg, så Soorunami nuliaralu eqqarsarpugut arraa aamma susoqartoruna. Coronamut akiuussutissap Modernap meeqqanut inuusuttuaqqanullu sunniutigisinnaasaa pillugit nunatta nakorsaanera paasissutissiinerusariaqartoq ataataasoq isumaqarpoq. Vi synes, der mangler information fra landslægen. Isumaqarpunga suut eqqumaffiginissaannut kapitinnermiillu suut qanoq sivisutigisut qaangiunnerani suli eqqumaffigineqassanersoq pillugu nunatsinni nakorsaaneqarfimmiit paasissutissiissutigineqarnissaa amigaatigaarput. Nunatsinni meeqqat inuusuttuaqqallu 18-iliisimanngitsut 3000-iusut akornanni ataaseq coronamut akiuussutissamik Modernamik kapitereernermi kingorna uummammigut aseruuttoornaqalaalersimagaluartoq nunatta nakorsaanera Henrik L. Hansen oqarpoq. Nammineerlunilu tamanna qaangersimagaa nakorsaaneq aamma oqarpoq. Taamaammat taamak eqqugaasinnaanermut periarfissaq annikitsuaraasoq nunatta nakorsaanera nassuiaavoq. Taamaakkaluartoq ataataasoq paasisaqarnerorusuppoq. Selvfølgelig er det beroligende, at landslægen siger. Taamatut kingunerlutsitsisinnaaneq annikitsuaraasoq nakorsaaneq ilisimatitsimmat soorunalimi eqqissiallannarpoq. Kisianni oqarnittut paasissutissat amerlanerit pissarsiarisinnaasuugaanni iluassagaluaqaaq Kalaallit Nunaat eqqarsaatigissagaanni meeqqamik taamak nalaassisoqariataassagaluarpat upalungaarsimasoqarpa meerarmi soorlu Nuup avataani soorlu Uummannami eqqugaagaluarpat upalungaarsimasoqarnarluni. Taamaammat nakorsaaneq tamatsinnut paasissutissiinerusariaqarpoq. Ataataasulli ernumassuteqalaalersimagaluarluni panimmi coronamut akiuusserneqarsimanera peqqissimissutiginnginnerarpaa. Jamen, det er man jo nok som forælder altid, eller? Angajoqqaatut tamatta ernumassutissaqartuaannarpugut, soorunami taamak paasisaqaraangatta kinguneranik sianiginerulerparput, taamaakkaluartorli akiuussertissimanera suli nuannaarutigaarput. Akiuussutissaq Moderna sammiinnassavarput. Nunatsinni innuttaasut 64 procentii coronavirusimut tamakkiisumik akiuussusertissimalerput. Akiuussutissallu coronavirusimut akiuussinnaassusaata ukiup ataatsip ingerlanerani qanoq annikilliartortarnera paasiniarlugu nakorsaq Mie Møller misissuileruttorpoq. Paasiniaanera sumut atorneqassanersoq paasiniarparput. Mie Møller misissuigami Nuummi Ilulissanilu innuttaasut katillugit 430 qaammatit kingulliit aaviisaqattaarpoq. Undersøgelsen går ud på at undersøge. Timip akiuussutissamut qanoq qisuariarnera akiuussutissamit qanoq illersugaatigineq kiisalu qanoq sivisutigisumik illersugaaneq misissuinermi tunngaviupput. Timerpullu Modernamik covid-19-imut akiuussusertinnerup kingorna qanoq illersugaatigisarnersoq pillugu ima nassuiaatissaqarpoq. Lige når man er færdigvaccineret, altså nær- Akiuussusersuinerup kinguninngua aaviinerit misissukkat siulliit takutippaat aak akiuussutissamik annertuumik akoqartoq. Immiartorfik timitsinnut assersuutigeriarutsigu taava akiuussutissamik ulikkaarpoq. Taamatullu coronavirusimut illersuuteqarluassaagut. Piffissalli ingerlanerani coronamut akiuussutissaq annikilliartortarpoq. Om et års tid, når jeg skal tage min anden blodprøve. Ukiup ataatsip missaa qaangiuppat aaveeqqileruma piffissaq ingerlareermat akiuussutissat ilaat timimiikkunnaarsimassapput. Akiuussuserneqaqqaarnermiit akiuussutissat ikinnerupput. Immiartorfiup pingajorarterutaa kisimi imaqarpoq. Taamaattuminguna arlaleriarluta kapitittariaqartartugut. Og derfor bliver man Piffissap ingerlanerani illersugaaneq ajorsiartortartoq taamaammallu akiuussuserneqaqqittariaqartartut. Mie Møller nakorsaavoq Ilisimatusarfimmi ilinniartitsinermi saniatigut ph.d.-mik suliaqarluni. Taassumalu aamma nunarsuarmi tamani akiuussutissap illersuisinnaassusaanik misissuisut allat paasisaasa qasseriarluta akiuussusertissanersugut takutissavaat. Skal vi revaccineres, og hvornår? Qaqugu akiuussuserneqarsinnaanersugut kiisalu coronamik tunillatsikkutta napparsimannatalu toqqutiginnginniassagatsigu akiuussuserneqartuartariaqarnersugut paaserusuppara. Taamaattumik akiuussusertinnerit marluk ukua qanoq illersuitiginersut pingajussaanillu Imaluunniit sisamassaanik tallimassaanillu aamma paaserusuppara. Nunatsinni innuttaasunik misissuinerup assinganik nunani tamalaani aamma ingerlanneqartut Mie Møller nassuiaavoq. Inuiaat assigiinngitsut akornanni misissuinerit inerneri assigiinngissuteqarsinnaasut assigiinngissutaalli ilaat suli ilisimaneqanngitsut aamma nassuiaatigaa. Men derfor er det vigtigt at lave den samme undersøgelse. Taamaattumik sumiiffinni assigiinngitsuni misissuinissaq pisariaqarpoq. Taamaaliornikkut nammineerluni paasissutissat pigineqassapput taakkulu aallaavigalugit aalajangiisoqartarsinnaalluni. Nunarsuatsinni coronavirusimik napparsimallutik peruluttut ilarpassuisalu inuunerannik naleqartoq nunatsinni pissutsit allaaneruneri timitsinni sananeqaatit allaaneruneranik peqquteqaratarsinnaanera paasiniassallugu aamma soqutiginartoq Mie Møller naggasiivoq. Det kan både være rent genetisk, det kan også Timip kingornussaanut avatangiisinulluunniit attuumassuteqarsinnaavoq. Assersuutigalugu Kalaallit Nunaanni amerlanngitsunik tunillatsittoqarpoq. Tupinnartut ilagaat ikittuinnaat napparsimammata. Tupinnarluinnarlunilu virusimit pissuteqartumik suli toqquteqartoqannginnera. Imaassinnaavoq paasisat taakkua timitta qisuariarneranik ersersitsisut. Innuttaasut 430 aaversinneri Rigshospitalimut nassiunneqarput. Taakkualu ukiup nikikkiartornerani akissutissarsineqassasut naatsorsuutigineqartoq Mie Møller ilanngullugu nassuiaavoq. Brasiliami covid-19-eqarlutik toqusimasut maanna 600.000-it angulerpaat. Illoqarfissuarni Rio de Janeiromi São Paulomilu coronavirusimik toqquteqarsimasut ullut tamaasa eqqaaniarlugit aaqqissuussisoqartartoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. São Paulomi anorisaatit atorlugit eqqaaniaapput. E a ideia do catavento como um símbolo de esperança. Anorisaatit neriunnermut, nutarsaanermut silaannarassamillu takussutissatut isumaqartippagut, inuppassuit qimappaatigut, kisianni suli najorluta ataatsimoorlutalu taakkunaniit kingornussagut eqqaamallugit nutarsaassaagut. Annaasaqarsimasunullu ikorfartoqatigiinnut ataqatigiissaarisup Marcia Torresip Brasiliami pissutsit ima nassuiarpai. E nesse momento de pandemia, as pessoas precisam muito. Piffissami uani tunillaassuuttoqarnerani iluamik inuulluaqqusisinnaannginnermi inuit isumassorneqarnissaq pisariaqartittorujussuuvaat. Aliasunnermi periutsit allanngornikuupput. Malariamut akiuussutissaq ukiorpassuarni ineriartortinneqareersoq ukiunilu tallimani misiligarneqareersoq Afrikami meeqqanut akiuussusersuissutigineqarsinnaalernissaa Naalagaaffiit Peqatigiit peqqissuunissaq pillugu suliniaqatigiiffiata WHO-p akuersissutigaa. Tamannalu oqaluttuarisaanermut pingaaruteqartoq WHO-p qullersap oqaatigaa. This is a powerful new tool. Akiuiniarnermi pingaarutilerujussuaq sakkussarilerparput, covid-19-imulli akiuussutissatulli suni tamanik aaqqiinavianngilaq. Malariamut akiuussusertikkaanni imaanngilaq ippernanut nitsit imaluunniit kiaqalernermi ikiortissamik ujartuisarnissaq pisarunnaassasoq. Inuit 200 millionit missaanniittut annermik meeqqat tallimat inorlugit ukiullit ukiumut malarialersarput. Ippernat kapisineratigut tamanna pisarpoq. Inuillu 400.000-it missaanniittut malaria toqqutigisarpaat. Malariaqalersartut amerlanerpaat, tassa 94 procentii Afrikamiittarput. Akiuussutissallu akuerineqarnera inuppassuarnit iluaqutigineqassaaq. Malariaqalersimasummi anaanaasup meeqqaminik napparsimasoornini pikkunanaarpaa. There was a little bit of fever. Kiaqalaarpoq peqqinnanilu aamma nalinginnaasumik pinnguanngilaq. Ernumaqaanga meeraqaatigigakkumi asaqaara. Because she's my firstborn, I really love her. Sydafrikami ærkebiskoppip Desmond Tutup ullumi 90-inik ukioqalernera Cape Townimi oqaluffissaarsuarmi nalliuttorsiutigineqarpoq. Desmond Tutup ammip qalipaataa tunngavigalugu assigiinngisitilluni politikkeqarnerup apartheid atorunnaarsinneqarnissaa sulissutiginikuuaa. 1984-imilu Nobelip eqqissinermut nersornaasiutagaanik tunniunneqarpoq. Sydafrikami Qaqortumik amillit naalakkersuisuuteqarnerannut nakuusernertaqanngitsumik akerliulluni anguniagaqarsimanini pissutigalugu nersornaaserneqarpoq. Sydafrikalu tamat oqartussaaqataanera tunngavigalugu 1994-imi ingerlanneqalerpoq. Tamakkuupput ullumikkut Qanoruumi takutikkusutagut, unnussiorluarisi.